Aganira na BBC, Perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste yavuze ko rwose mu gihe u Rwanda rwatera u Burundi ruciye muri Kongo ngo nawe yiteguye gutera u Rwanda aciye mu Kirundo agana i Kigali. Aha mu Kirundo yavugaga uhanyuze mu Rwanda uhinguka Nemba na Bugesera. Ibi byaje nyuma yaho Perezida Ndayishimiye yemeje ko rwose afite ingabo zikomeye zirimo n'iz'abantu batabona. Umugaba w'ikirengo w'ingabo z'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye mu ijambo yagejeje ku bakristo b'itorero Vision de Jésus Christ ku itariki ya 16 y'ukwezi kwa gatatu yashinje u Rwanda kuba intandaro y'amacakubiri ashingiye ku moko mu Burundi kuva mu 1959 ndetse ngo dinarwo ntandaro y'aya macakubiri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva mu 1996. Ati murumva mu Burundi twazana ibibazo mu 1959 bivuye ku byabaye mu Rwanda. Ati abakongomani nabo byabaye nyuma y'1996 bazaniwe ibibazo n'ibibaye mu Rwanda. Ati none ibihugu byacu bijye bibona ibyo bibi byose bivuye mu Rwanda. Ati nabo nibakemura ibibazo byabo bareke kwinjira mu byacu. Ati twebwe mu Burundi nta muhutu n'umututsi turi abarundi, niba bo bayoborera ku bwoko ibyo birabareba. Perezida Ndayishimiye yavuze ko mu Burundi nta muhutu n'umututsi bahaba, ko haba abarundi. Ni mu gihe ashinga umugambi wo gushaka kurimbura abanyekongo b'abatutsi afatanyije n'umutwe wa FDLR ugizwe n'abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ingabo za Kongo ndetse n'imitwe ya Wazalendo. Uyu mukuru w'igihugu yagaragaje ko Burundi buri mu bihe byiza kubera ko ngo isi yarakanuye ntabwo ikigendera ku mabwire, ijya kwirebera ibibera muri Kongo. Yabwiye abakristo bari bateraniye muri urwo rusengero ko iki kibazo gishobora kurangirana n'igisibo cy'iminsi 40. Yongeye gushinja u Rwanda kugira umugambi wo gutera Burundi, gusa ngo ntabwo bizakunda kubera ko Burundi bufite ingabo zigaragara n'izitagaragara. Yifashishije ubutumwa buri muri Bibiliya aterega ibyo barota ngo baratera Burundi n'ibisazi. Ati giye mbyumva nk'ibisanzwe. Ati numvise bavuga ngo urumva ingabo z'u Rwanda zirakomeye. Ati yo muwa muzi nanjye ingabo mfite. Ati yo baba bari bazi ingabo mfite bazimenye bate bataganira n'Imana ngo ibereke. Ati Burundi bufite ingabo iziboneka n'izitaboneka burarinzwe. Perezida Ndayishimiye yavuze ko mu kwezi kwa gatandatu n'ukwa karindwi mu 2024 ngo Imana yarwaniriye Burundi intambara ikomeye cyane, kandi ngo mu migambi y'umwanzi ubutegetsi bw'igihugu cye ngo ntabwo bwari kurenza ukwezi kwa 10 k'uwo mwaka. Aha yashinye cyane ingabo z'u Burundi avuga ko zikomeye. Igisirikare cy'u Burundi kimaze imyaka irenga 65 kiriho. Tugiye kuvuga ku mateka yacyo na bimwe mu bikorwa byacyo biri no mu bishingirwaho n'umugaba w'ikirenga wacyo agishima ubutwari. Tubahaye ikaze. Kuva mu kwezi kwa 10 k'umwaka wa 2023 kugera uyu munsi, ingabo z'u Burundi ziri mu ntambara ikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihanganishije FARDC n'umutwe w'inyeshyamba wa M23. Gusa ntabwo ibintu byagenze neza muri iyi ntambara ku ruhande rw'u Burundi kubera ko umutwe wa M23 wagiye wigarurira ibice bitandukanye by'iki gihugu kuva muri Kivu y'Amajyaruguru kugera muri Kivu y'Amajyepfo mu marembo y'u Burundi. Iyi ni inkuru imwe muri nyinshi zaranze iki gisirikare cy'u Burundi mu myaka 65 yose kimaze kibayeho. Ni igisirikare cyarwanya intambara nyinshi by'umwihariko izo guhangana n'imitwe y'abarwanyi b'abarundi barwanyije leta mu bihe bitandukanye. Aha muri Kongo naho ntabwo ari ubwa mbere bagiye kuharwana kubera ko no mu mpera z'ikinyejana cya 20 ingabo z'u Burundi zarwanye mu ntambara zabaye muri Kongo. Iki gisirikare cyagize abakivuyemo bahirika ubutegetsi mu Burundi inshuro zigera kuri 5. Kuva Burundi bwabona ubwigenge, abasirikare 5 nibo bamaze kuyobora iki gihugu. U Burundi kimwe n'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byose ni ibihugu byakoronijwe n'ubwami bw'Ububirigi, ku buryo byose byabonye ubwigenge ku byemezo byaturutse i Buruseli. Gusa u Rwanda n'u Burundi byo bifite umwihariko ukomeye kubera ko byakoronijwe n'Ubudage nyuma bijya mu maboko y'Ababirigi, ku buryo byanabonye ubwigenge ku itariki imwe ya mbere y'ukwa karindwi mu 1967. Ndetse ibi bihugu byombi u Rwanda n'u Burundi byari koloni imwe y'Ububirigi yitwaga Rwanda Urundi. Ubutegetsi bwagenzuraga iyi koloni bwabaga i Bujumbura. Ibi bihugu bimaze kubona ubwigenge byaratandukanye, buri cyose kibukwacyo. Ni naho haherewe ku gushinga inzego. Ni nako inzego z'igisirikare nazo zashinzwe bigizwemo uruhare n'aba bakoloni b'Ababirigi.
Inkuru yo gushinga igisirikare cy'u Burundi itangirana n'amateka y'ingabo z'u Burundi mu gihe cy'abami. Igisirikare cy'abarundi mu gihe cy'abami cyahanganye n'ubwami bwari buturanye mu ntambara zo kwagura ubwami. Gusa mu gihe cy'ubukoloni bw'Ababiligi izi ngabo zavanyweho, ahubwo mu gihe u Burundi bwari bukolonijwe ubutegetsi bwari busumbura bwashyizeho itsinda ry'abasirikare ba gikoloni bitaga Force Publique, no muri Kongo bari bahari. Abangaba ibikorwa byo kubinjiza mu gisirikare byaberaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki gihe hari abarundi binjiye muri uyu mutwe w'ingabo wa gikoloni. Aba rero mu gihe cy'ubukoloni abarundi babitaga Bamina, kubera ko imyitozo yo kwinjira muri icyo gisirikare yakorerwaga mu kigo cya gisirikare cya Kamina. Uko niko byageze mu 1962 bihagaze mu bijyanye n'igisirikare. Hari abo basirikare bake b'ubutegetsi bwa gikoloni. Mu kwezi kwa gatandatu mu 1960 Kongo yabonye ubwigenge, bituma Ububirigi busigara bugenzura u Rwanda n'u Burundi gusa. Icyo gihe ubutegetsi bwa gikoloni bwahise bushinga igisirikare gishya cyakoreraga abakoloni cyiswe Garde Nationale Burundaise, cyari kigizwe n'abasirikare 650. Nyuma y'imyaka ibiri mu kwa karindwi mu 1962 Uburundi bumaze kubona ubwigenge, cya gisirikare cyari cyarashinzwe n'abakoloni cyahinduriwe izina cyitwa Armée Nationale Burundaise, maze gihinduka igisirikare cy'igihugu. Icyo gihe igisirikare cyari gifite inshingano zo kurinda inkiko z'igihugu no gukumira icyahungabanya umutekano w'igihugu cyose. Gusa inshingano zo kwita ku mutekano w'abasivili n'ibyabo byashyizwe mu rundi rwego rw'umutekano, Gendarmerie Nationale. Gusa izi nzego zaje guhurizwa hamwe zihinduka ingabo z'igihugu zarimo igisirikare na gendarmerie. Byabaye ku itariki ya 7 kwa gatatu mu 1967. Iki gisirikare kigishingwa mu 1962 cyarimo platoons 8. Ubutegetsi mu Burundi bwari mu biganza by'umwami Mwambutsa wa kane. Mu kwezi kwa 10 mu 1965 bamwe mu bahutu b'abasirikare n'abajandarume bashatse guhirika ubutegetsi, ariko birapfuba kubera ko abasirikare biganjemo b'abatutsi bari bayobowe na Kapiteni Micombero bahagaze ku butegetsi bw'umwami Mwambutsa wa kane ntibwahirima. Gusa umwami Mwambutsa yahise ahunga, maze abagerageje kudeta baricwa, ku buryo hari n'ababyise jenoside. Umwami Mwambutsa amaze guhunga mu mpera z'umwaka w'1965, umuhungu we igikomangoma Charles Ndizeye wafashe izina ry'ubwami rya Ntare wa gatanu yahise afata ingoma, maze Kapiteni Micombero aba minisitiri w'intebe kubera ko wari uhari imbere yarasiwe mu bikorwa byapfubye byo guhirika ubutegetsi. Gusa ubutegetsi bw'umwami Ntare wa gatanu ntabwo bwarambye, kubera ko mu kwezi kwa 11 mu 1966 Kapiteni Michel Micombero, umusirikare wari ukomeye wari warahagaritse kudeta yo mu 1965, yari yarabonye neza ko buryo ubutegetsi bwahirikwa, nuko ahita ategura kudeta ye noneho bya nyabyo. Mu kwezi kwa 11 mu 1966 ubutegetsi arabuhirika. Umwami Ntare wa gatanu arafatwa, aricwa, ashyingurwa ahantu n'ubu hatamenyekanye. Icyo gihe Micombero yakuyeho ko Burundi ari ubwami, atangaza ko bubaye repubulika, mu gihe mbere Uburundi bwari igihugu kigendera kuri constitutional monarchy, bwari bufite guverinoma iyoborwa na minisitiri w'intebe ndetse n'inteko ishinga amategeko. Micombero amaze guhirika ubutegetsi nk'umusirikare yahise atangiza ubutegetsi bushingiye ku gisirikare, ahita ahuza gendarmerie n'igisirikare abigenzurira hamwe. Igisirikare ku butegetsi bwa Micombero nicyo cyagenzuraga byose mu gihugu, kubera ko nyine yari umusirikare, igihugu yagitegekaga gisirikare. Amaze guhirika ubutegetsi, Micombero yazamuye ipeti yari afite aba lieutenant general biciye mu byiswe Conseil National de la Révolution CNR, abari ugera ku mwanya wo kuba general ku nshuro ya mbere mu mateka y'u Burundi. Ndetse yanazamuye uwitwa Tomanda Bemeye amugira general major. Aba nibo babaye abajenero ba mbere mu gisirikare cy'u Burundi. Mu 1972 igisirikare cy'u Burundi cyashinzwe kwica abaturage b'abarundi nyuma y'igeragezwa ry'ihirikwa ry'ubutegetsi byaburijwemo. Abandi bakurikiranye amateka y'akarere k'ibiyaga binini banditse ko icyo gihe ihirikwa ry'ubutegetsi ryateguwe n'abarundi bo mu bwoko bw'abahutu. Ngo rero icyo gihe igisirikare cy'u Burundi kishe benshi kubera iyo mpamvu, biganjemo abize n'abataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Micombero.
bivugwa ko abari hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 150 bahungiye mu Rwanda baratuzwa bitabwaho n'ubutegetsi bw'u Rwanda bwo bwavugaga ko burengera umuhutu. Aba barimo Melchior Ndadaye na Cyprien Ntaryamira baje kuba ba perezida mu myaka ya za 90. Ku butegetsi bwa Micombero igisirikare cyakomeje gutera imbere kirazamuka rwose. Mu 1974 hashingwa ishami ry'abarwanira mu mazi. Byageze mu 1982 igisirikare cy'u Burundi gifite abasirikare bagera ku 600. Cyarimo batayo ebyiri zirwanira ku butaka, imwe irwanira mu kirere, indi batayo yari y'abakomando ndetse na kompanyi yari ifite inshingano zo kurwanisha imodoka z'intambara. Lieutenant General Micombero wavukaga hitwa Ibururi yategetse Burundi imyaka 10 kugera ubwo umusirikare mugenzi we banavukaga hamwe Ibururi Colonel Jean Baptiste Bagaza yamuhirikaga ku butegetsi hari ku itariki ya 1 kwa 11 mu 1976. Bagaza nk'umusirikare yafunze Micombero kugera mu 1977 ubwo Micombero yahungiraga muri Somalia, aho yaje no gupfira mu bitaro bya Madina mu murwa mukuru Mogadishu azize indwara y'umutima. Ni mu 1983 afite imyaka 43 y'amavuko. Igisirikare cyagumanye ubutegetsi mu Burundi kubera ko Bagaza yagenzuye ubutegetsi imyaka 11 yose kugera ubwo ku itariki ya 3 y'ukwa 12 mu 1987 yahirikwaga na mugenzi we w'umusirikare nawe wavukaga i Burundi, Major Petero Buyoya. Colonel Bagaza yari yagiye mu ruzinduko rw'akazi i Quebec muri Canada, maze Major Buyoya amuhirika ku butegetsi. Uyu Major Petero Buyoya yategetse Burundi kugera mu mpinduka za politike zikomeye zabaye mu Burundi mu 1992 ubwo ubutegetsi bwavaga mu maboko y'abasirikari bari babumaranye imyaka 26 bujya mu basivili. Impinduka z'ubutegetsi mu Burundi mu ntangiriro z'ikinyacumi cy'1990 zashyize igisirikare cy'u Burundi ku munzani mu buryo bukomeye cyane, kubera ko iki gisirikare cyagaragaye muri politike n'imvururu zaranze Burundi muri ibyo bihe. Igihe cyo kuva mu 1990 kugera mu 1999 kiri mu byasize ipaji yirabura mu mateka y'u Burundi. Yose ni amateka atangirana n'inama yahuje abakuru b'ibihugu bya Afurika na perezida w'u Bufaransa François Mitterrand. Inama yabereye ahitwa La Baule hari mu kwezi kwa 7 mu 1990. Uyu Mitterrand yasabye abategetsi ba Afurika guhagarika imitegekere hakoreshejwe ishyaka rimwe rukumbi, ahubwo hagatangira ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi muri politike y'amashyaka menshi. Icyo gihe Burundi bwategekwaga n'ishyaka rimwe rya UPRONA. Major Buyoya ntawe yari gucikiriza impinduka zari zizanywe n'ibihe n'amateka, nuko nawe arabyemera, ariko bimugendekera nabi cyane kubera ko ubwo yemeraga ko hajyaho amashyaka menshi hajeho iyitwa Frodebu. Birangira imutsinze mu matora. Amatora ya mbere ya demokarasi yabaye mu Burundi mu 1992. Frodebu itsinda UPRONA ya Buyoya. Buyoya arekura ubutegetsi, hajyaho perezida Melchior Ndadaye. Uyu yategetse iminsi 101 yonyine, maze mu kwa 10 mu 1993 igisirikare kimuhirika ku butegetsi. Ni kudeta yabaye ku itariki ya 21 y'ukwa 10 mu 1993. Kudeta yanahitanye perezida Melchior Ndadaye. Umugaba mukuru w'ingabo icyo gihe Lieutenant General Bikomagu yavuzwe kugira uruhare mu guhirika ubwo butegetsi bwa Melchior Ndadaye, ariko ntibyakunze ko umusirikare afata ubutegetsi, ahubwo mu buryo butunguranye abayobozi b'igisirikare banzuye ko ubutegetsi busubira mu maboko y'abasivili. Ndadaye yasimbuwe na Cyprien Ntaryamira nawe wapfanye na Juvenal Habyarimana mu kwezi kwa 4 mu 1994. Iki gikorwa cy'igisirikare cy'u Burundi cyo guhirika ubutegetsi bwa Melchior Ndadaye cyatangije intambara ikomeye, kubera ko irihirikwa rya Ndadaye uretse kuba yarabiguyemo hanishwa bari bagize guverinoma ye ndetse n'abandi benshi b'incabwenge bari mu butegetsi. Ibi byagumuye abaturage, byinjiza Burundi mu mvururu n'intambara y'abaturage n'ubwicanyi. Aha niho havuye imitwe yitwaje intwaro yahise irwanya leta y'u Burundi yari irangajwe imbere na CNDD-FDD iri ku butegetsi uyu munsi. Ni intambara yatangiye mu 1993 irangira mu 2005. Iyi ntambara yahitanye abarenga 300,000, irangira nyuma y'imyaka 12 yose, irangijwe n'ibiganiro by'amahoro byabereye Arusha muri Tanzania kuva mu 1998 kugera mu 2000.
abarundi bumvikana ku buryo bwo kubana mu gihugu cyabo. Muri iyo myaka 12 y'intambara, igisirikare cy'u Burundi cyahanganye bikomeye n'inyeshyamba za CNDD, bituma n'ubundi ubutegetsi buguma mu maboko y'abasirikare. Gusa ibi byagiye ku rundi rwego ubwo mu kwezi kwa karindwi mu 1996 Major Petero Buyoya wari waravuye ku butegetsi mu mahoro mu 1993 yongera guhirika ubutegetsi bwa Perezida Sylvestre Ntibantunganya. Ahangaha nanone ubutegetsi bwagiye mu biganza by'abasirikare. Gusa nabwo kubera ibyumvikanyweho mu masezerano y'amahoro ya Arusha mu 2003, Petero Buyoya yongeye kurekura ubutegetsi abusigira wari vice president we wari umusivile Domitiano Ndayizeye. Kuva mu 1962 Uburundi bwabo n'ubwigenge kugera mu 2003, mu myaka 41 yose igisirikare cy'u Burundi cyakoze ibikorwa birimo guhirika ubutegetsi, kivugwa mu mvururu, mu bwicanyi bwibasira abaturage, mu ntambara n'imitwe y'inyeshyamba z'abarundi. Gusa ntabwo ari kenshi iki gisirikare cyahanganye mu ntambara zo hanze y'u Burundi. Gusa mu ntambara yo mu karere k'ibiyaga binini yabaye mu 1996 n'1997, igisirikare cy'u Burundi cyayigizemo uruhare, aho ihuriro rya AFDL rya Laurent Désiré Kabila ryatangije intambara yo guhirika ubutegetsi bwa Marshal Mobutu. Iki gihe byavuzwe ko igisirikare cy'u Burundi cyitwaga FAB cyarwanye muri Kongo kubera ko umutwe wa CNDD-FDD wari uhafite ibirindiro bikomeye. Igisirikare cy'u Burundi cyashaka kubuza kwinjira mu Burundi. Mu mwaka wa 2005 wageze igisirikare cy'u Burundi ari urwego rwagize uruhare rukomeye mu bikorwa bya politike binyuze mu guhirika ubutegetsi no kuba bamwe mu basirikare bakuru barigeze kuyobora iki gihugu. Mu 2005 biturutse ku masezerano y'amahoro ya Arusha, ishyaka CNDD-FDD ryagiye ku butegetsi, Perezida Petero Nkurunziza abari uba perezida. Icyo gihe kuva ku barundi bari Bujumbura na Gitega kugera ku bari batuye mu bihugu bya kure nka Canada na Australia, barabibonaga ko batangiye igisekuru gishya. Babonaga ko batangiye ipaje nshya y'amateka y'u Burundi nyuma y'imyaka myinshi y'imvururu n'intambara, noneho ko amahoro agarutse. Ibi byari byanamaze kuba icyemezo cy'abarundi bose kuzana igisekuru gishya, bakubaka igihugu cy'amahoro, bakubaka igisirikare gikomeye cy'ikinyamwuga. Mu mwaka wa 2004 igisirikare cy'u Burundi cyahinduye izina, kiva ku izina rya Forces Armées Burundaises FAB gihinduka Force de Défense Nationale du Burundi FDNB. Ni izina kigifite n'uyu munsi. Ni nyuma yaho nk'uko byateganwaga n'amasezerano ya Arusha, igisirikare cy'u Burundi cya FAB cyagombaga kwinjizwamo abahoze ari abarwanyi ba CNDD-FDD barwanyaga ubutegetsi. Ibyo rero byarakozwe, maze igisirikare cy'u Burundi nyuma y'imyaka myinshi kivanga mu butegetsi mu bya politike, kijya mu ntambara za gisivile, cyasaga naho gitangiye bushya, gitangirana n'izina rishya. Byatangiye neza cyane. Iki gisirikare cy'u Burundi gitangira kujya ku ruhando mpuzamahanga, gikora mu bikorwa byo kubungabunga amahoro hirya no hino. Mu kwa gatatu mu 2007 abasirikare bagera ku 1700 b'u Burundi berekeje mu butumwa bwo kubungabunga amahoro bw'umuryango wa Afurika yunze ubumwe muri Somalia, AMISOM. Byageze mu 2011 habarwa batayo 3 z'abasirikare b'u Burundi bari muri Somalia. Ibintu byongeye guhinduka mu 2015 ubwo muri iki gihugu hadukaga izindi mvururu, ubwo Perezida Petero Nkurunziza yajyaga kwiyamamaza. Bamwe bakavuga ko atagomba kwiyamamaza kubera ko ngo yarangije manda 2, bakavuga ko agiye gutangira ya 3, ariko we n'abandi bamushyigikiye bakavuga ko ari manda ya 2 atari ya 3 bitewe n'uburyo yagiye ku butegetsi bwa mbere bitanyuze mu matora. Ku itariki ya 13 mu kwezi kwa 5 mu 2015 ubwo Perezida Nkurunziza atari i Burundi yitabiriye inama y'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba, bamwe mu basirikare bakuru bari bayobowe na General Major Godfroy Niyombare bagerageje guhirika ubutegetsi, ariko coup d'etat yabo irapfuba. Ibi byatumye igisirikare gicikamo kabiri. Bamwe baguma kuri Nkurunziza, abandi basirikare bashaka kumuhirika bayobowe na General Niyombare barahunga, abandi baguma mu gihugu. Gusa birangira ubutegetsi bwa nyakwigendera Nkurunziza ntawe ubukozeho, abugumanye. Niyombare nabo bafatanyije mu gushaka kumuhirika bafatiye ubuhungiro. Ibi nabyo byagaruye izindi mvururu mu gihugu. Abaturage bamwe barigaragambya bamagana perezida wabo bavuga ko afashe manda ya 3, abandi baramushyigikira. Iki gihe bamwe mu basirikare mu Burundi
bashinzwe kugira uruhare mu mvururu no kwica abasivili. Ibi byongeye kandi kuzambya Burundi n'intera bwari bumaze kugeraho. Maze kwishishanya kuragaruka, imitwe yitwaje intwaro y'abarundi iragaruka. Aha niho hahise havuka nk'umutwe witwa Red Tabara n'indi itandukanye itangaza ko irwanya ubutegetsi bwa Gitega, ndetse inamenyesha isi yose ko ifite ibirindiro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Izi mvururu kandi zanateje ibibazo hagati y'u Rwanda n'u Burundi, kubera ko Burundi bwashinje u Rwanda gushyigikira abagerageje guhirika ubutegetsi, ndetse n'uyu munsi biri mu biteje ibibazo hagati y'ibihugu byombi, kubera ko Burundi bushinja u Rwanda gushyigikira uyu mutwe w'inyeshyamba wa Red Tabara. Aha igisirikare nk'uko byagenze mu myaka ya za 60 kugera mu myaka ya za 90 ndetse n'intangiriro z'ibihumbi 2000 cyongeye kugenzura byose ndetse gifata ubutegetsi bwose. Ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza bwarakomeje ategeka manda ye ya nyuma kugera mu mwaka wa 2020, ubwo ishyaka CNDD-FDD ryatoranyije undi musirikare ngo abe ari we wiyamamaza asimbure Nkurunziza, General Major Evariste Ndayishimiye. Aha ishyaka rya CNDD-FDD gutoranya uyu musirikare byasaga n'ibigaragaza ko ikibazo kiri mu Burundi gikeneye umusirikare wo kugenzura ubutegetsi ko aribwo gishobora gukemuka. General Major Ndayishimiye yarwanye mu ntambara nyinshi zahanganishije abarwanyi ba CNDD-FDD n'igisirikare cya leta mu myaka ya za 90. Akigera ku butegetsi yavuzweho kutumvikana na bamwe mu bahoze hafi ya Perezida Nkurunziza, by'umwihariko abasirikare barimo Guillaume Bunyoni ubu ufungiye muri gereza ya Mpimba ashinjwa gushaka guhirika ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye. Mu buryo bw'igisirikare ariko Perezida Ndayishimiye yashyize ibintu ku rundi rwego biciye mu masezerano yagiranye na Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yohereza ingabo z'u Burundi guhangana n'abarwanyi ba M23 muri Kongo. Umutwe w'abanyekongo uvuga ko haranira uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ikinyarwanda, by'umwihariko abo mu bwoko bw'abatutsi batotejwe n'ubutegetsi bwa Kongo. Kuva mu kwezi kwa 10 mu 2023 Kongo yoherejwe abasirikare benshi barwana ku ruhande rwa leta bahangana na M23. Gusa byarangiye inkuru itabaye nziza kuri izi ngabo, kubera ko uyu mutwe wa M23 watsinze ihuriro ry'ingabo mu bitero bitandukanye kuva mu bice bya Kichanga, Rucuru, Sake, Minova, Goma, Kalehe, Ihusi, Bukavu, Kamanyola, ubu bari hafi y'umujyi wa Uvira. Ndetse binavugwa ko ubu ngubu ingabo z'u Burundi zatangiye kuva muri Kongo nyuma y'uko urugamba rutagenze nk'uko barutekerezaga.